Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ September pa 21 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 31 maˬ, ka naˉ 31 te leh 34 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ to piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˇ oˇ ve lehˬ, a sho-eˬ htaˇ ngaˬ yawˇ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la piˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ te piˇ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ piˍ hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ yawˇ hui ve awˬ hpawˇ hk'e hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ hui lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˇ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ haꞈ shaˉ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ngaˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ve nyi ma shiˍ hk'oˆ lo ngaˬ bvuhꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ hui lehˬ ngaˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui maˍ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ htaꞈ te leh yaˇ ehˉ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ htaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui te yaꞈ ve htaꞈ ngaˬ tawˇ taˍ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ. Ka tiꞈ te daꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law awˬ kaˍ lo cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ paˉ paˉ kaꞈ te daꞈ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ g'a yeˬ piˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve teˇ shawˉ, ka tiꞈ te daꞈ k'o, paw sha htaˇ maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha htaˇ maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, haiˬ htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ geh chehˇ leh nawˬ ve awˬ hpawˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ ka tiꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mehˆ shiˍ nyi daꞈ taˍ leh, laꞈ piˍ tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ka tiꞈ te daꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, paw sha kaꞈ, haˍ g'awˇ kaꞈ, chehˇ sha kaꞈ, naˬ gawˬ kaꞈ, daꞈ kaꞈ, haiˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ g'a hpaˆ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ paw sha ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ jo le hpehꞈ leh baˬ ve leh, teˇ hpaˍ hpaˍ haiˬ jaˇ ve pa taw maˇ heuˆ-o ve teˇ hpaˍ, ka tiꞈ te luˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. K'o, ka tiꞈ k'oˆ ve chaw teˇ paˉ awˬ luˬ a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ paˆ e ve. Chi pa taw leh ka tiꞈ te ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ ka tiꞈ te laˇ ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ laˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn ngaˇ maˬ cawˬ ve g'a mawˬ ve, oˇ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, Noˉaꞈ htaꞈ te piˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 8 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ leh, Noˉaꞈ awˬ pon mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ, miˬguiˬ awˬ suhˉ, mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ hk'e hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chi htaꞈ te luˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-oˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ chi htaꞈ te luˬ ve teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-oˬ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Noˉaꞈ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve, yaˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ miˬguiˬ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ uˉ peunˍ k'ai tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ daꞈ leh Eˇvaꞈ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve, chi ve awˬ G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ te piˇ ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Noˉaꞈ hpawˇ te ve ka tiꞈ maˇ heˆ le. G'uiˬsha paˉ lo ceh tiˉ, G'uiˬsha ceh tiˉ, ngaˬ lehˬ teˇ pawˆ lehˬ iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ ve maˇ te-oˬ mehˍ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ maˇ maˇ miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ biˇ la tuˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ ka tiꞈ te leh piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ te ve, Noˉaꞈ hpawˇ lo te tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ hpanˍ ceˬ sheˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e le, haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, te luˬ te sheˆ ve htaꞈ maˇ te-oˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ te piˇ ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo teˇ kaˬ lo k'ai-o. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ chi ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ hkeu ve chaw htaꞈ ngaˬ hkeu piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ leh k'awꞈ te piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo te ve ka tiꞈ chi ve kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ hpawˇ lo te tuˬ cawˬ ve chi, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e g'aꞈ te ve na yuˬ ve ceh tiˉ, G'uiˬsha k'ai k'oˆ k'o k'ai, laꞈ k'oˆ k'o laꞈ, chi ceh tiˉ yawˇ hpawˇ lo Aˍbraˍhanˍ hpawˇ lo te tuˬ cawˬ ve, awˬ leuˉ paˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ ve leh, mvuhˇmiˬ cawˬ la tuˬ ve leh, awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi, G'uiˬsha hpawˇ lo tiˉ G'uiˬsha te piˇ tuˬ ve ka tiꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca lo Aˍbraˍhanˍ leh G'uiˬsha awˬ kaˬ lo te taˍ ve ka tiꞈ chi ve kaꞈ, G'uiˬsha paˉ lo maˇ awˬ ve te piˇ taˍ ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Siˉnaꞈ hk'aw ka tiꞈ k'oˆ ve Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te taˍ ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 19 te leh 24 awˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Siˉnaꞈ hk'aw ve ka tiꞈ maˇ heˆ k'o Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ ve ka tiꞈ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ peu daꞈ k'ai le k'o, nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, ngaˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ ve k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'aˬ co-e chi co-e kaꞈ maˍ piˇ ve, ngaˬ paˉ lo nawˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ k'o, ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui chiˇ baˬ ve ngaˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh awˬ kaꞈ awˬ nu ve G'uiˬsha nawˬ hui oˉ k'oˍ pui k'ai k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ leh ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o, ka tiꞈ shaˉ caˇ chi teˇ ceuˬ chaw nyiˇ hpawˇ g'a te ve ka tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpawˇ lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ g'a na yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a biˇ g'a te ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha hpawˇ lo kaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le hk'a biˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Siˉnaꞈ hk'aw lo G'uiˬsha te laˇ ve ka tiꞈ lehˬ, G'uiˬsha paˉ lo ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law lo awˬ hpawˇ miˇ ma hk'a shuˍ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hk'e le ka tiꞈ te awˬ ve kaꞈ nawˬ hui ngaˬ baˬ laˇ ve law k'oˆ leh, yaꞈ sheh Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 31, ka naˉ 31 leh 34 ngaˬ yaꞈ sheh g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hk'e ka tiꞈ te ve kaꞈ ngaˬ baˬ laˇ ve law, ka tiꞈ maˇ yeˬ law k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ baˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Daˍviˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te piˇ taˍ ve chaw Daˍviˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 12 leh 16 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ ngaˬ jawˇmawˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi teˇ maˬ chi awˬ, G'uiˬsha hkawˇ na ve maˇ k'oˆ, maˇ na ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chi Daˍviˆ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve hk'e, Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ceh tiˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ awˬ leh hk'a gaˬ, Yeˍdaˍdiˆ hk'a gaˬ g'a te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw leh, maˇ na yuˬ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh yawˇ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yeˬ taˍ ve k'oˆ ve chi Daˍviˆ htaꞈ te piˇ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tiˉ k'o, awˬ bon, awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ G'uiˬsha naꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na yuˬ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha chi k'aw jaw chi awˬ maˇ yuˬ baˬ, awˬ k'aw jaw chi Daˍviˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ ceh tiˉ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chaw k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve chaw Daˍviˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. K'o G'uiˬsha chi ka tiꞈ shaˉ caˆ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ chi hk'e te te taˍ ve hk'a shuˍ awˬ leh meuˇ Yeˍraˍmiˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ ve ka tiꞈ chi awˬ hk'aw leh, awˬ na lo ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shiˍ-oˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ shinˉ awˬ kan caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh te laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ yoˬ, G'uiˬsha yoˬ tehꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Noˉaꞈ co-e htaˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ, Aˍbraˍhanˍ co-e ve ka tiꞈ shaˉ caˆ, Moˉseˍ co-e ve ka tiꞈ shaˉ caˆ, Daˍviˆ htaꞈ te taˍ piˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ teˇ hpaˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ zuhˇ g'a ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha te laˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ awˬ kan caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ ma kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ nyi ma, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheˍ. maˇ daꞈ ve haiˬ ve htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ laꞈ sheh chi leh ga piˇ te piˇ g'a tuˬ ve awˬ bon htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, shaˉ naˆ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ shaˉ naˆ kanˉ maˇ te htawˇ kaꞈ, g'a ga caˇ paˍ teˇ hpaˍ g'a ga leh kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a fanˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shinˉ nyi awˬ pon hk'a dehꞈ gu te, hk'a dehꞈ gu g'a fanˬ g'a, gu g'a hehnˇ g'a tuˬ awˬ pon, chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chehˇ haˍ leh naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve baˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve kawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ a shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma shuˍ shaꞈ peuˬ taˆ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh caˆ muiˬ hkui muiˬ chehˇ k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˇ ya puiˉ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve cawˬ la tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha puiˉ ve caˇ mehˍ puiˉ ve leh zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ nyi pun teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve, neˇ haiˬ va htaw taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo, teˇ nyi ma awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ.